l'aiguillon. Ah, France, as-tu du cœur? As-tu des yeux pour voir? As-tu des dents pour mordre? As-tu, sans le savoir, du sang, encore du sang, en ta veine épuisée? As-tu dans ton carquois une flèche aiguisée? Ou, serpent sans venin qui rampe en son sillon, n'as-tu plus que la langue au lieu de l'aiguillon? Dis, France, m'entends-tu? France, si tu sommeilles, faut-il parler plus haut pour toucher tes oreilles? Quel mot faut-il donc dire ou ne te dire pas? Beau pays du clairon, ô vierge des combats, habille-toi de fer qui jamais ne se rouille. Relève ton armure et non pas ta quenouille. Si ton clairon se tait, enfle plus haut ta voix. Si ton épée est courte, agrandis tes exploits. Si ta barque se rompt, que ton espoir surnage. Si ta muraille est basse, exauce ton courage. Si ton glaive s'émousse, aiguise ta fureur. Si son tranchant se paie, combat avec le cœur. Sinon, tu sentiras, comme il est homicide, l'aiguillon de la honte. Et comme elle est aride, quand le vainqueur a soif, la coupe du vaincu. Tu sauras dans son sein comme son cœur est nu. Et quand on l'a courbé un jour sous la tempête, ce qu'il faut de longs jours pour redresser la tête. Sinon, tu sentiras combien le lit est dur, où le vaincu s'endort, combien son ciel obscur. Tu verras de quelle heure est faite sa couronne, s'il est doux de semer quand un autre moissonne, s'il est doux de plier des genoux asservis et de baiser les mains qui tuèrent nos fils. Paris, monstre sans bras, sans yeux et sans oreilles, ne sauras-tu jamais, comme un essaim d'abeilles, que gronder en ta ruche et composer ton miel de paroles sans sucre, de mensonges et de fiel? Ne sauras-tu jamais, courtisane, à ton âge, que diviser ton cœur et farder ton visage? Te verra-t-on toujours, en ton chemin banal, caresser, sans amour, et le bien et le mal, et le pour et le contre, et le rien pour tout dire? Toujours tuer tes fils, érigés pour détruire, quand on cherche du fer à porter tes discours, et toi-même en leur source empoisonner tes jours? Dis, France, m'entends-tu? Comme au jour de frimaire, ton ciel est sombre et lourd et ta vallée amère. Où donc as-tu planté l'arbre du fructidor? Donc as-tu semé l'épi de Messidor? Petit des oiseaux, ont ton sillon immense, ont-ils déraciné le germe de la semence? Où sont tes fils aînés, cheveux longs et pieds nus, mendiants immortels sous des noms inconnus, que partout l'on a vu affamés de bataille, être en quête partout de promptes funérailles? Ceux-là, mal avisés, ne savaient pas encore ce qu'on peut acheter avec un denier d'or. Ils n'avaient point au cou de riches broderies, ni tant de beaux rubans, de nobles armoiries, et des jougs argentés ne courbaient pas leur front. Non, ils n'étaient point ducs, ni comtes, ni barons, ni pages, ni valets de leur propre caprice. Ils n'avaient sur leur sein rien que leurs cicatrices. Non, ils ne savaient pas dormir sur le duvet, quand sonnait le clairon, ni trahir un secret, ni mentir au soleil, ni renier leur ombre, ni regarder eux du bord un empire qui sombre, ni vendre leurs paroles en prose comme en vers, ni demander merci de l'immense univers. Mais, sitôt que le jour commençait à paraître, sans pain, sans souliers, sans serviteur, sans maître, on les voyait courir, le front haut et serein, aux Alpes, au Tabor, sur le Nil et le Rhin, et, comme un océan qui harcèle un fantôme, balayer devant eux le sable d'un royaume. Ah, France, as-tu du cœur? As-tu des yeux pour voir? As-tu des dents pour mordre? As-tu, sans le savoir, du sang, encore du sang, en ta veine épuisée? As-tu dans ton carquois une flèche aiguisée? Ou, serpent sans venin, qui rampe en son sillon, n'as-tu plus que la langue au lieu de l'aiguillon?